el la libro Sub la signo de la Colombo, Pazzo Regu de Omaran Mikhail Ivanov. La avantagioi de popol unuigio. Quiom da grandai landoi, nun formantai unu comunumon antau netre longe consistis el apartai statoi, quiui militis unu contrao l'alia. Iutage ili comprenis che unuigi estas preferinde, cae ec de la tago, quiam ili tiom faris, ili igis verai potenzoi. Sed tio estas ancora ne sufficia, char quiom ein reale potenza ciu el ili estas, gi tamen sentas la concurrenzon de la naibaro. Gi estas zorgo plena, ancao la lia maltranquilas, cae ambau sekve preparas sian armadon. Kiel tio povus finigi? Ili reciproke sin detruos. Ciui landoi do devas compreni che venis la tempo fari unuetson multe pli vastan, multe pli largian. Ciui statoi de la tero devas unuigi, cae tiu unuigio, same kiel en la homa organismo, productos sanon, bonstaton, forton. La homaro ancora ne successis bonfarti, gi estas malsana, cancerema, char cie regas filosofio de apartezzo. Ciu laboras nur por sia lando, por sia familio, por si mem. Nu, tiu tendenzo eterne creos complicajoin cae militoin, char pro tiu apartezzo la interessoi de tiu au de tiu alia ciam estos attenzatai. Necessas non simpligi la feroin, successi convinci la statoin de la tuta mondo che se ili consentos unuigi, ciui homoi vivos multe pli bone. Al neniu mancos necessajoi, abundezzo cie regos, ciui estos liberai voyagi, renconti uno l'alian, ami sin reciproche, gioi, fordoni sin al crea agado. Dum la pacinta tempo, ciam la homo ne capablis vastigi sian consci campon trans la interessoi de sia casto, de sia tribo, au de sia nazio, la ideoi pri apartezzo pravigeblis. Ec grandai iniziulloi, ciel Moseo, conservis tiun ideon che necessas batali contrao la fremdai popoloi, cae Moseo partoprenis mem en tiui militoi. Tiu epoche ne eblis clarigi fratan amon cae la necesson de universala familio. Sed nun estas malsame, cae pro la comunicilla cae informila rapidezzo la tero en mallonga dauro igis tiel malgranda che venis la tempo comprenigi alla homoi la necesson forigi la landlimoin cae unuigi, porque la tuta mondo formu unu familion. Oni militas, sed por defendi kion? Rigardu, kiel ciui persiste defendas staton destinitan malaperi. Baldau ili hontos malcovri kiel limigita ilia vidpunkto estis. Tamen, num tempe eblas constati che amplexa laboro plenumigas en la conscioi cae vividos kiel gi intensigios se ne dank alla plencresculoi, tiam dank alla iunularo. Oni vidas iam kiel la giunuloi devigas la plencresculoin largigi sian conceptoin, resigni, ie rassismo, naziismo, ne toleremo. Ili ne plu povas accepti tiuin tro malvastain ideoin, en kiwi ciui militoi originas. Yes, aperas junularo kiu cion renversos en la mondo. En Rusio, same kiel en Ameriko, gi faros extraordinaran revolucion. La politicae gvidantoi tro ofte imagas che la sorto de ilia lando estas en iliai manoi.
Eble dum quelca tempo ili povas havi tiun illusion, sed tiu ne dauras. Ciui malbone finigis, ciui credis che cio dependas de ili. La tirannoi cia malbone finiges. Ili faligas quelcain capoin, cae venas la tago ciam ancau ilia capo ecfalas. Fakte, ja ne la homoi, ciel ain potenzae ili estas, directas la sorton de la homaro, sed tre altai nevideblae estajoi, ciui observas cae controllas la disvolvigion de la ocasajoi. Pensu pri tiui sennombrae potenzegae imperioi, ciui tremigis la mondon, cae ciui malaperis sub polvo au sub deserto sablo. Yes, existas aliai intelligentoi, aliai fortoi, ciui laboras por celo ciun ni ne conas. Necessas che la homoi provu compreni cae estu pli humilai, alie frue au mal frue ilin trafos catastrofo. Ec la secretae societoi, cui credis che ili estros la mondon, neniam successis attingi tion celon, cae ancao multae malaperis. Dume, tiui, cui sequas la proiectoin de Dio, la grandai iniziuloi, ec se ili ofte estis dispremataj cae murdataj, conservis sian idealon, cui neniam malaperis. Cer la proiectoi de Dio por la homaro estas ciam savi, liberigi, felicigi, cae tiui proiectoi realigios. La universala blanca frataro existas por memorigi alla homoi che ili estas la gefiloi de la sama patro, Dio, cio donas al ili la vivon, cae de la sama patrino, la naturo. Kial do sin buci reciproche? Kial labori uno contra la lia? Tio estas monstra, sen senza. Vi vidas, tiun veron oni povas niniel contraudiri. Se oni acceptas gin, oni ne povas daurigi la disigion, la reciprocan mal amon. Estus ne logike. Oni devas vivi accorde con tiu vero, au alie gin clare rifuzi, cio estas pli honesta. Se vi havus nec la saman patron, nec la saman patrinon, nu, eble tiam en extremai ocasoi estus compreneble che vi interbatalu. Sed fari kiel tiui multai cristanoi, ciui proclamas la credon al Dio Patro, sed malgrau gi batallas cae bucias uno la lian. Nu, tiu ne accepteblas. Tio estas extraordinara sin contraudiro. Dio staras super la consideroi pri raso, nazio au popolo. Li donas la vivon al ciui. Li ne creis la homoin porque ili estu cefe arioi au semidoi, slavoi au araboi, cinoi au americanoi. Li nur creis ilin, sed ili, pro siai condicioi de evoluo, ne capablis fari alie ol dividigi lau clano, familio, socio, lando. Sed iun tagon, ciui tiui distingoi, ciui nascas tiom da malamicetsoi, fors venos, cae ciui homoi sentos sin civitanoi de la mondo. Tio estas sava cae desirinda. Ciu politiculo assertos la contrauon? Li venu al mi, cae mi, matematice, science, historio montros, che lia star puncto estas caduca. Antau ne pli ol quelcae iardecoi, se iu Franzo curagius recomendi reamicigion cum la Germanoi, oni paf mortus lin. Nun la ideo estas acceptita. Oni mort pafas nec la Franzoin, nec la Germanoin. Ili premas al si reciproce la manoin. Ili intervisitas sin.
ili amas unui la liain kai ec enmondigas abundon da etai franc-germanoi. Kial do ne okazus reamikigio inter ciui aliai popoloi? Bone, estas certe che la germanoi kai la francoi farigis geamicoi. Sed tio ne shangis multon. Aliai malamicoi aput estas, kiui ilin observas, attendante la momenton ilin engluti. Necessas do multe pli vasta unuigio, porque oni povu vere nin forsavi el ciui dangeroi. Alie, ho, compatindai homoi, nec viai armiloi, nec via diplomatio savos vin. Sed baldau pro la minazoi cui pesas sur la homaro, ciui nepre devos amice etendi al si la manoin reciproche. Evidente, Marso, la instincto de acta chemo, ciam existos, tiel homo ciam sentos la besonon batali cae venci. Ali igios la celoi cae rimedoi, sed la besono, la emo neniam malaperos. Homo raitas declari militon alla tuta mondo, char tio estas besono cium naturo metis en li. Yes, li raitas tion. Sed nur per armiloi el amo cae lumo. En la venonta tempo, tia milito, cia non tempe existas, tie la masse murda malaperos. La homoi ec comprenos ciom multe costai tiui militoi estas ciurilate, cae ili cessos sin reciproche buciadi. Sed, char la militema instincto persistos, la cosma intelligento mem ja volas che gi ne estingigiu. Tial la homoi plu batalos, sed aliforme, cae la venkinto anstatau detrui la aliain, donos al ili vivon, ricetson, lumon, amon. Kiel bella tio estos? Constante existos bataloi, sed alitipai, same kiel tiui, kiui disvolvigas en space, inter steloi cae sunoi, sen halte sendantai lumsagoin, unu al la lia. Thank you.